Naimbag nga oras yung kaprobinsyaan. Idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod iti Kapitolyo iti La Union. Daytoy ti baro atimak iti Kapitolyo News Program. Dua adaras iti makatawen no agpa-check up iti doktor ti 81 anyos an inang Maxima manipod Barangay Ribsuan iti ili Anagilian La Union. Ngem itataatawen saan napay anay pakita teritrit na a diabetes gapu iti kinaadayo iti paggagasan. Isu nga idinaamuan na ti libre a medical check-up nga ijayjaya iti Provincial Government of La Union dagos nang impakonsulta ti salon at nakadagiti doktor. Amumutan anak ko nagregat ti biyag kay di tata kay nadamag ko nga dati ko so ngay maya nga dagos ay ke nagpalalo nga nagsayat anak ko. Ta adda ti imbaon ti gobyerno nga kastoy ket matulungan na digiti adong nga tattao. Parikot met iti sa 61 anyos anitang Pasito manipod metlaang iti nadakamat a barangay iti agpangato ken agpababa a blood pressure na. Isu a nakalag-anan iti ritnana iti nakaala daytoy karagiti libre nga agas. Kaya mati serbisyo da nga kwa at automatic nga nasango dati patient da ket napasig apak dati lang cholesterol ko sir ti kwa ket ini kana mati kwan agas ko. Karaman da inang Maxima kentang Pasito karagiti ribu-ribu a kaprobinsyaan a nakaawat iti libre a serbisyo medikal iti naiganwat nga ayat Medical and Dental Outreach Program iti Primera ken Segundo Distrito iti probinsya. Pasat daytoy iti parangrambak iti may kasangagasot 70 katupat a founding anniversary iti probinsya ti La Union. Programa daytoy ni Governor Rafael Veronica Ortega David kabinulig iti Provincial Health Office nga adaan iti panggap a maiasidag ti libre a serbisyo medikal karagiti kaprobinsyaan. Pasalamat kami naiya sa dagat iti serbisyo iti medical service dito ayan mi ket ado iti na matulungan dagiti kabaruan mi. Karaman karagiti na ipaay a serbisyo ket pakairamanan iti libre a medical consultation, dental services, random blood sugar, total cholesterol ken urinalysis test. Saan ang nagbalin alaped ti bara ti panawen ken kinasulinak dagiti lugar tapno maidanon dagiti libre a serbisyo medikal ken maiparit na ti gobernador ti panagayat na para karagiti kaprobinsyaan. Base iti datos iti PHO, dumanon iti 1,540 katupat a kaprobinsyaan tinagnumar iti libre a serbisyo medikal. Naisayang kati programa itintero a bulan iti Marso ken manamnama nga agtultuloy dagiti a klase iti aktibidad karagiti sumarsa runo a bulan. Babaan iti La Union probinsyanihan agtaltalin ed a prioridad iti gobernador ti panang pasayaat iti salunat ken panagbiag dagiti kaprobinsyaan. Ti ayat Medical and Dental Mission ket may salaeng karagiti programa ni Gov Rafi tapno na anay a mapapigsapay ti sektor iti salunat iti probinsya nga agserbi arangtay iti panagduras iti La Union ken ti pananggunod iti Sirmata nga agbalin a Heart of Agritourism in Northern Luzon iti tawen 2025. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David daytoy tigayem ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union baro atimak ti Kapitolyo News Program. Ag La Union probinsya ni Hantayo para iti nadurduras a La Union.